بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Musidɓe julɓe, hannde kadi Allah newnanii en, en fottu ɗo waajondiren fii diina Lislaam, heɓen ka tawoyen Allah, o naada en aljanna. بسم الله الذي استقضى علينا التعلم. Miɗen fuɗɗondirde waajondirgol innde Allah o wajibinɗo e men janngugol, wano wajibiniri e men yen hooru, yen waɗu zakka, ɗum ɗin ɗon piiji waɗi non, ko non kadi o waɗiri obligation e me'en yen janngu. Alaba men fow wo kessa. Si Allah non daalanii ma ya waɗu goɗɗum, kanko woni boss jo. Man salu man sa haray waɗu ɗum. Fooro faara do gasata kuylel mbaylel ko mi geɗal Alhaji Mamad Kompa ya tun an ko ɓahorgol ɗum ɗon tun kono a ɗaɓɓata ko wonɗa mantorde ɓe kon ɗum wawata yaade. Au nom d'Allah qui nous impose d'étudier. Iñalonna. والتعلم أول كلمة أمر ألقاها إلى منتخبه. Ko janngugol woni daalol arannongol Allaahu addi e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko daali اقرأ, janngu. Il a conjugué le verbe à l'impératif à la deuxième personne du singulier. اقرأ, janngu. Ina o innani yahu jihaadi, ittu sako itta o janngu, لتعرفني fii ya annda. Étudier fut la première parole injonctionnelle qu'Allah a révélée à son nommé, peace and blessing upon him. Studying isn't a bluff but a duty. Janngugol hinaa manti, ko waajibi. منفعته nafagal ngal, هو نور كل عبادة, ko ganndal ngal woni annoora kala dewal, lumière on fii ya anndu no rewira Allah ko ganndal ngal. وهو مشترك من دمث الجهل إلى ضوء معرفة الله أي المداراة. Ko ganndal ngal sortata ma ka niwre majjere, adda ma ka ndaygu no anndira fii Allah. Ko woni ɗum, ko ya anndu no huuwondirira e yimɓe ɓen, ko rewira Allah no haaniri, huuwondirira e yimɓe ɓen no haaniri. Karanyi ñohon muna wa ganndal alaa, sifa mu'un alaa, eɓɓondirtaake e fus. Son importance est que c'est lui qui t'éjecte des ténèbres de l'ignorance et te guide vers la luminosité de la connaissance d'Allah, donc le savoir-vivre. فشرط خمس للعبادة, rewgol Allah ko sarti mo feere woo alaa bee waɗa muɗum fii rewgol Allah. وكنز لا يخاف لصا, ɗum ko gannde, ganndal ko ngalu ngu hulataa ngujjo. Min a aray ka douane, ɓe jippi, ɓe fuuya conteneurji ɗin fow, ɓe taxa ma, waɗ ɓe haɗa ɗum ɗon facture, e ɗum ɗon ittete, pellet a ittay, kono hara hiɗa mari ganndal donngal huutorgal ngal ɗon jawdi. Gooto innataa ma, a quel est ton diplôme, jooni on va te facturer selon ton savoir. Ɗum alaa, tu vois? Donc, hollugol en wonndema Allah ko waɗi e ganndal kon sifa mum alaa. Ganndal ko ngalu ngu hulataa ngujjo. Il demeure une condition sine qua non de la dévotion. C'est un trésor qui ne craint d'être dérobé. قال الله, Allah daali, إنما العلماء يخشى الله من عبادي. Wo e nder ɓe mi tagi ɓen fow ko hulata lan ko an jannguɓe ɓen. Ko jannguɓe ɓen, mo janngaa, mon frère. Ɓay na en ɗaynindiri, hara himo buɓɓaade tun. E nde sonnaajo ari, o inni lan, wo himo yeddotiri e woɓɓe, wo fii lootagol lonngal, wo on ɗon wi'i mo, wo toilette lootortaake, ko sifa kaba kudu, wo lootortee lonngal. Ni mi nani. Min mi jaaja ko duuɓi jelu maa ɗon, lan mari 47. Dommage. 47 o lootaaki lonngal quoi. Tu vois, parce que o anndaa. C'est malheureux. Allah dit que parmi mes serviteurs, seuls les cultivés me craignent. A ñini kana hésiter de ɗaɓɓu ganndal ngal, wata ndarndo, wata fijir ɗaɓɓugol ganndal. وكرس إليهم فوز الدارين, Allah fodii jannguɓe huutori ganndal ngal naatugol aljanna. Il leur dédie le bonheur des deux mondes. الزهو لن يميت شجنا. Majjere ittataa mone, mon frère. Ma e si mi annduno, ɗum nafataa. Majjere ittataa mone, ko bee annda. Ɓen karambali a témoigné boola, a témoigné boola ɓe. L'ignorance ne soulage point. ومبعوث زعم أن من يريد الدهر فليتعلم، ومن يريد الآخرة فليتعلم، ومن يريدهما معا فليتعلم. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, faalaaɗo aduna yo janngu, faalaaɗo laakara yo janngu, faalaaɗo ɗiɗo ɗiɗi fow ko yo janngu. Kono marsataa no heɓira moƴƴere nden, a tefaani, a heɓanaali Alla tan anndugol fii makko. Ɓay naa yen ɗayni nde. Si ko français fontata deftere no anndira Alla, fontu. Si ko chinois, si ko anglais, si ko a waawataa ɗum ɗon fow, ɓatto jannguɓe ɓe, yiɗaa ɓe, yiɗaa jannde nden, yiɗaa ɓe, moomoɗaa ɓe. A heɓay kisan ganndal, kono nii naa nii tun. Wi'aa hiɗa poyo payannaade, wa on wi'uɗo fii woo jakay naa saabunde toilette lootortee lonngal ko kabakudu maa saabunde jama. Tu te rends compte? C'est grave. Ɓay mi yeetike mo ɗum fijirtaake, o wullu haa karan o yaltiri ka. Tu vois? C'est grave. Son messager déclare que celui qui veut la vie, qu'il étudie, que celui qui veut l'au-delà, qu'il étudie, et que celui qui veut les deux à la fois, qu'il étudie. Karante sala, jannde bonataa. Al-ma'rifat, al-ma'rufatu, ko honɗum non huutorta haa heɓa ngal ganndal? فرفض الكسل والتكبر واتخاذ التبرك واتخاذ الكتاب أنيسا. Ko yaa hawku to ngaameelo, mo aami o janngataa, a hawkay to mawnintinaare, ɗum janngataa, ɗaɓɓaa barki, si a janngii a heɓaali barki nafataa, kono mawnintinaare nden non jaɓataa. Almaamiijo no ka saare ɗoo aray no janngugol kan, ñannde o ñannde, mais si yimɓe ɓen ari, o sorna deftere nden ka o jooɗii ɗon, o nannga hukkugol piiji ko wo ko ɓe yahu, hara ɓe anndaali ko o janngoowo. Mi noddi mo, min awa biija, a ɓee ɗoo hooti, biija watta tibbitu ka no ɓay ɗa townintini an a ɓuri e anndegol, yo annde a janngay, wii mi watta tibbitu ka no. Ko yaa ƴettu deftere nden katta ko nden woni de njaatigi, والتمسك بالكتاب. L'approche est de rejeter la paresse et l'orgueil, chercher la baraka et de considérer le livre comme ton confident. وعلى المتعلم بذل كل حماسته وتذلله فيه. Janngoowo no duwaa sortude soobee, o wakkilo, o jannga, o ne'o e nder mu'un. L'apprenant doit déployer tout son fougue et docilité en étudiant. Ali مع الكدح. وعليه التضني لتلك النبالة خير متوك. Ko on tigi wakkilo sonjo, o ɗuyta ko o ñaamata, ko mbay si a ñaami a haari tun a ŋoŋay, ko yaa ɗuytu ɗum, ɗuyta ŋorre nden, ɗuyta fowtere nden, si heɓa ganndal, hara hiɗa ne'i, hiɗa ɗaɓɓude barki. عليك أن تتمسك بالتبرك, cato ɗaɓɓa barki kadi e ko jannguɗaa ko. L'apprenant doit s'épuiser pour cette noble cause, s'éloigner de l'indisponibilité. الأدب نصح ردع البساطة. Kelɗere heɓotaako si ganndal alaa. والزهو ملفف بكل المرجحات. Mo janngaano, mo aywa huɗo ɗatal, ko ari woo rewanay mo, naɓora. Ko ɗum min ni gere loowon saakuuji mon vide ɗin. Hara ko ko faalɗon kon loowuɗon ton, ado loowooɓe ko loowi woo arde loowa ko loowi woo ka saakuuji mon. Mo anndaa ka yettiɗaa mo, o maƴay ko ɗum kisan o waɗa. O alaa ga machine ngun analyse, التفكر, miijitagol tawa ene ɗum ɗoo no haani ka haana. Ɓurɓe amen ɓen min on sa, ka hari tun an hiɗa anndi, hiɗa njaati o mo faalaɗaa tiggude, a ari a wowlanii men, menen karamokoy Hassaani oy noodi, sa jonnii men 50 000 tun men daginay. En non Alla alaa, Alla alaa hari ko ɗayre naadi on e ɗum. Ay, c'est ça, sa calculay non hiɗa anndi a taway moodi mo Alla daali hay zina ta mi ɓado ina non fii mo mi jaatindiri o yo mi wi'u mi tiggi on ɗon ara ko on ɗon heɓanta lan ɓiɓɓe salteeɓe men daroyo yeeso Alla e annabiijo. Tu vois? Kono mo jannga a rewanay mo tun o yehi. Ko wiɗaa mo ko ɗum o waɗata kisan. Le savoir est la sève nourricière de l'émergence et l'ignorance emballe toute personne dans toute éventualité. أخي, ko ayo musiɗɗo am, تعلم ما دامت الروح متعلقة على الخلقة والصحة شاملة. Fanna ma hiɗa wuuri, wonkii kin hino diwde ka nder ɓanndu ma, fanna ma hiɗa selli janngu. Jannde non, en innaali forcé fow wowla aarabu. Janngu janndeeji ɗin fow. No janngirɗaa ko e nder ɗum ɗon waawataa yiitude Parce que si goɗɗo fonti jooni o kaamilu, o waawataa janngude e arabe, o fonti o kaamilu, e traduit en français, o annday ɗon kisan ko min ustaas mi anndi kon. Tu vois, kono ko gannde nde waɗata ɗum. Apprends tant que l'âme est accrochée à ton organisme. التعلم فمن المهد إلى اللحد. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko yaa janngu, bii ka wonɗaa penu ɗon, haa ka nde hiɗa surre. Hinaa yaa wi'u an a ronki. Sala yaa mañi ngameelo dey moƴƴa. Apprendre est exhaustif. Apprendre, c'est du berceau au tombeau, selon sallallahu alayhi wa sallam. به قد ساهمك في بناء ورشة الله وانبعاث وطنك. Geru tawa an kadi ko contribuata, ko addata kafu maa ngun fii yo diina kan tabitu, e fii yo leydi maa ndin kelɗu, ko ganndal ngal. Parce que si a heɓii jawdi, haa wonde tuma ganndal, bik jokkaandi, karambol jokkaandi, ko jooni ndi fuuyata, ndi perda, ɓurɗaa miskinɗinde e wonɗo woo wonɗo. Ko ganndal ngal yiɗi woni ko woni woo. Par le savoir, apporte ta partition à l'édification des chantiers d'Allah et à l'émergence de ta nation. عبادة الجاهل قمار. Ɓay hinaa en ɗaynindir ko rewoowo Alla, ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, majjuɗo nde no rewa Alla, no wayi wa si o jouay woni loterie, o hotto tun, no wayi wa si mi ƴetti ɗo hayre pootiruno ka ɓaawo cour, min na miɗo feraade mi ndaara si mi tappayno. Tu vois, ko hottagol. Ɗun ɗon non jaɓataa, ko yaa fellitu non wonde ɗun ɗoo mi hawriti e ko Alla daali kon, ko Muhammad yottini kon. Sama kala dey gasataa. Ɓurɓe mon non ko ɓurani on koygol non heɗito kasetji ɗin, sa heɗitike aɗa e fu non ça va. Surtout si on neldi on tigi 20 000 francs. Jofina on. Onon kadi janngo jofineede. C'est ça. La dévotion de l'ignorant n'est qu'un jeu de hasard. فقمامة بر, ko a huuwi ko moƴƴi kono a hibboyi ka poubelle. Haray ko ɗum waɗuɗaa. C'est un virtue dumping, just a wasting time, brothers and sisters. المستقبل مدخر للأدباء بالتمجيد. Wo ko janngooɓe ɓen woni janngooɓe ɓen. Yette Jallo nani moƴƴa ɗi. Ko janngooɓe ɓen fonta jannga. Ko ɓen woni yimɓe janngo ɓen. Ko ɓen janngo on Alla marani janngo on. Ko janngooɓe ɓen woni janngooɓe ɓen, yimɓe janngo ɓen. Geru non jeeɗaa e ɓen yimɓe janngo sabu janngugol maa ngol. Ko janngooɓe ɓen woni janngooɓe ɓen. L'avenir est exclusivement réservé aux cultivés dans l'apothéose. Karaññonteede, فتخلد ولو صير ترابا. Mo janngi, o luttay ka aduna gaa, hay si tawii o wontii mbullaari ka qabru, o luttay gaa, fii makko wowlete. Baraaji ɗin, haray mo aywa waɗɗo plantation wii kelɗu ngii no soñiteede tawa mo. Surtout sa janni, kala huutorɗo ganndal maa ngal, ngal jannuɗaa ngal, علم ينتفع به, ɗum tawoyte ka qaburu maa, e firta jolokooje ɗe on tigi waɗa. Ɓay ɗen anndi conteneur ji zunuubu ko rondi ɗen ko. En anndi woɓɓe e men waɗay zina. Woɓɓe waɗataa ɓay jooni kaani, I love you, okkortaa ɓe e meufjo. Kono ɓe tambitoto waɗoowo zina on. Ɓe ñaamay haram, ɓe wullinay miskiino e keynguujo. Tu vois? Ɓe naafinginto, ɓe woltaa goonga, ɗun no e me'en ga. Ko façon ji ɗi seri, woɓɓe non no rondi fof, woɓɓe ko naafiqiyaagal tun, woɓɓe ko détournugol tun, woɓɓe ko fenaande tun, woɓɓe ko waɗugol zina tun, woɓɓe ko accugol ɓiɗɗo mum o waɗa zina tun, woɓɓe non no rondi ɗi fof. Anndi non kala ka annduɗaa, a heɓay ko ɗuytanama ɗin e zunubaaji ka Alla, geru waɗaa ɗum ɗon heɓoyaa ka tawoyaa Alla. Faalaaɗo woo non dow luttude min ni, haray mo rewde Alla o maayi, hay so woni poussière ka qaburu makko, yo janngu o janna. Sa anndi, anndi. Geru non annda, anndinaa kadi. فكون رائدا للإسلام في كل الأزمان. Si on tigi janngi, janni, haray o lanni wonde mbiruujo l'islam on e saa'i woo e saa'i, ولو رمس, hay رمس, hay si o naadaama ka qaburu, haray ko mbiruujo, ko pionnier l'islam on. Hinaa non wi'ugol wonde ma, e awa ɗum ɗoo min ndaara lan, parce que mi alaa ngal ganndal ngal mi udditira duɗal. O'o, ɓiɗɗo maa on hiɗa waawi mo jannde baasi ñiiƴe min picco. Hiɗa waawi ɗum. Alaa goy ka soroto sartanno ɗen haa Alla ronka en épinglude si tawii en rewaali mo. E waɗay ko o wi'i kon, o naaden aljanna, sinaa ɗum, il nous frappe. Apprendre ceci, mortaliser, même après être réduit en poussière dans sa tombe. Soboye tolintoye to, ko ɗon ɓe nata teewu ñola, innde lutta. So yiino wowleede fii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaabaaɓe, waliyaaɓe, maama soore men, ɓe wonɗen mantorde. Menen ko men ɓe Kompaya, menen Karamoko Alfa ko ɗo tawi men. On tuma ko ɓe Karamoko Alfa ɓe, kono menen kadi ko menen sinci Labe. Si Karamoko Alfa ba, geɗal Kompaya ba, janngaali rewi Allah, c'est zéro. Wata mantor ƴi'e kiɗɗe, mal fakhru bir rufat. Ta mantor ƴi'e kiɗɗe baaben. Haɗi wi'a an kadi ben ɓiɗɗo ma on ta no mari baaba jannguɗo baaben. Baaben c'est quoi? Allah haajaaka e ɗum. Kullu nafsin zaiqatul mawti. Wonkii bee mayde nden frappay mo. Wa kullu nafsin yuhasabu. Wonkii bee ñaawete. Donc, geru tertoɗaa mantorgol ƴi'e kiɗɗe. Karamoko Alfa ko wartiiɗo fii diina Lislaam, werni Labe fow, ɓooɓindiri leƴƴi ɗin fow, mooɓindiri danki, kala ko o heɓi kon o tambiti fii diina kan. An non si ko ma Karamoko Alfa, a haajaaka e ɗum, honno mantortoɗaa ɗum? Menen ko menen uururɓe ɓen Kompaya, menen ko ɗo diina kan tawi duuɓi 40, hari mawɓe amen no rewde Allah si Karamoko Alfa seeni. Min ni uururo si rewata Allah ko suururo, zéro. Al ma'rifatu tu'til arifa muznatan indal qahti wa zinatan iza zumma. Wata sikku do sa jangi a ronka heɓude no feƴƴinira, gandal ngal okkorte no surrora, heɓa kadi awa ko wonki mantorta kon tuma mooɓa, seeni sentike kaari en ko kamɓe du'a habbora, haray ɗum kadi hiɗa mari ɗon. Ɗon no ɗum kadi non ina yo feetine wi'a an a ɓuri ɓe hiwrotooɓe ma juuɗe ɗiɗi fof wi'a an ko ɓay hiɗa kelɗiɗa ɓuri ɓe few yumma. C'est pas possible. Hara a jeyaama ka parti shaytan, Dieu va te frapper. Le savoir apporte une averse pendant l'assèchement et un luxe universel. To te sinkalade, innde luɓotaako, minen ko men ɓe Kompaya, ko men ɓe Karamoko Alfa, ko menen woni Fulɓe Fuuta ɓen, ɗum ko zéro sa rewata Allah. Mantor gollugol ko mawɓe maa ɓen manto e wonnoo gerde kon. Ko ɗum mantorte. On anndi ɓe mo kula on ka o seedanooɗo on ɗo fillitotaako luɓagol innde. Hari ka almuuje ɓe ñaawa geɓal, ɓe kula ɓen hino ɗo busal nagge. Hiɓe ɗo, en hii meɗen ɗo. No. Yaji ɓen ni ɗon arde masi, meɗen ardi. Awa jonnane men ɗo saabi on men wattoya ka kofroto ɓe ƴetti ngal ɗon ukkoyaama ton. Ah, wona ɓen awa jooni simoore baraande ko en janngo hara non ko firgol Allah walli en non ɓe kula ɓen hino ɗo e yetti Allah. Gini o morli, o morli. Ɓe ñaawa on fuɗɗan to on, on anndi c'est que menen, men ka ɓaawo fello ton men moɗi quoi. Inni kula yaagal fof ko kula. Ɓen mi wata janngude ɗo, hiɗon ɗo men halko. Ɓen c'est que on anndi kadi jiɓɓe an ɓen no myopie no nan ɓen hino linoyti dernier degré. On, ay, on anndi c'est que tigi menen ko men ardaaɓe quoi. Ta mantor ƴi'e kiɗɗe. Tarto mantorgol Alhaji Baba. An kadi lappu kelɗa. Wo ba ɓiɓɓe ma ɓe mantora ma wonde a kelɗi waɗa ndin ɗon awdi an kadi. Terto mal fakhru bir rufat. Ne vous vantez pas par les os rouillés. Terɗe ɗum. Ko ɗum woni en tampinde. Nangata soobe. Ka men ɗaanoto tun. Famiiji kala mantorɗo ƴi'e kiɗɗe ka mun ɗaanoto tun. Parce que o waɗata ko o haani waɗde kon. Haa tawa non o leeti. Wa khususan in ista'malahu wa khashiya Rahman wa ramida. Gandal ngal dey ɓantay darja goɗɗo aduna e laakara. Tentii non so o huutorii gandal ngal, o hulii Allah, o mooɓitike. Haray naa ko kona yedde ustaas ɓe, ceernooɓe hino reedini taalibaaɓe mun jiwɓe. Nani laari salteyaagal. Tu vois, ɓe yana e ɓiɓɓe jiwɓe ɓe addana jannugol ɓen. Ndaari ɗum. Ko laabi jelu, Mercedes je, Pajero je wona nangeede e quartier ji ɗin. Hara mawɗo hassaneejo on wi'aaɗo no janngi, ko on wonta ka saffawol aranol ga, o ɗaɓɓoya rewɓe, ɓe bloka ngal. Ɓen no jinndude. A wi'a Alhaji en ko si ɗa ari ɓe nangi ɓe taw ɓe inna bon. Jooni en hewtoyay ka ligue, ka men jaɓu Pajero. Fonna waɗen ko sakkiti ɗo wolde ko. C'est que Pajero, malgré lui. Woɓɓe no Alaji mi wayri dion e ngal Pajero Allah. E no fanken fi Pajero, fanken fi Pajero. Ay, bonki ki waɗi o jaɓanaama oto makko on ton. Tu vois, ɗum no waɗde. C'est le quotidien. Jannguɓe ɓen hino waɗde nden ɓoylaare. Na men waajo on onon tun kadi men faaminkino, onon fof ko on hassaaneeɓe ko menen feewi. Yogo yagaaɓe ko woni e amen, ko men suusi Allah, ko onon on suustaali. Kono ɗum senndataa on Allah, onon kadi si on janngaali huutoro. Surtout s'il utilise son savoir, craint Allah et se résigne. Let's dread Allah won haga ko Allah yara anye sila Allah nye. Iza sabrul muallimin nibras alal mutaallimi. Ɓay non bee janngen, a suɓay dey an janngoowo on ko hombo jannata ma. Hara ko marɗo jikku moƴƴo, hara ko waawuɗo jannde kadi. Hara ko waawuɗo, ɓay woɓɓe no ton, ɓe maƴay tun, ɓe uddita, ɓe wa mo kula on maƴirno, wii ko mo kula non. On jeru hara ko waawɗo jannata on. Wa alayhi subut fi aqidati. Janngoowo on tabita kadi e ko o wii o janngii kon, o janngay kon. Hara na janngol seeɗa accita. Ko non waniri mi weltanaaki sukaaɓe ngoo hoɗo ɗoo. Fes, fes, ɓe jaɓaali janngude, ɓe jaɓaali. Ɓe jaɓaali. Ɗon sikkude ina mantagol. Ɗon sikkude ko on doginde ɓee ɗoo, onon hoore on laande. Ɗon sikkude ko on doginde ɓee ɗoo, iwri partout, ino gaaji ko en ɗa. Ko fii on ɗum, ko juulirde men nden laba. Ko laawol ngol gudrona. Ko kaarwal gaari e ka juulirde kansa to fii arooɓe janngugol. C'est pas ça, ɓe mortoto, ɓe ukko e gayɗe, ɓe dog. Ko fii kun Abdoulaye kun no wowlande ɓe ko welata ɓe kon. C'est ça, il faut se dire la vérité. Woɓɓe ay non jooni o mantike, y a pas de problème. Allah daali, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." O si Allah moƴƴike e ma, ya manto. C'est ça, on alaa janngude, on no yi sukaaɓe ngoo hoɗo. On alaa janngude. Buy kadi no faati ka koɗo liggoy ko seeɗaaɓe woni ɗoo kadi. Ɓe arataa hay ka juulugol. Ko ka hoɓɓe ɓen hebbini ga. Si wi'aama jooni yo yaltine carte d'identité, ne a hoore hollaande, a heɓataa ɗoo njowo. C'est dommage. On alaa janngude, on hettay. On hettay. J'ai tout fait, alaa ko mi geraali, on janngu, on jaɓaali, on jaɓaali, on hettay. Ɗum hinaa secret. Taƴee lan on fow, yaa fow. Alors, il doit sélectionner un maître référentiel incombe, chercher un maître référentiel lui incombe. Et il doit être constant dans sa conviction. Wal muta'allimu ala dini muallimi. Ko ya geru dey karamoko ma hara ko feewuɗo, ɓay ko jikku makko on jokkata. Un apprenant prend toujours le comportement de son maître. Ilmun bila hissin mudnil qarinati. Sa heɓi gandal, heɓaali kulol Allah, haray kadi ko wonkii maa ki wonɗaa sonjude. Ko bee hula Allah, ɓay ko ɗum wonɗaa janngande. My dead body. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Al muallimu yalzamuhu takayyufu ta'limi bi fikratin zamaniyatin wa muhitiyatin liyakuna mafhula tullabi bila sabbi. Jannoowo on no duwaa kadi anndude no paykoy koy jannirtee, haala kaa ɗoo ko ɓee ɗoo yeetetee ka, ko e ndii leydi ɗoo ɗum wowletee. Ina ƴettugol tukuleur, wowlana goɗɗo ɗoo paykun ɗoo, hay français sa wo, pular a wowlani ɓe, ɓe nanataa hay pular. Naa fii non a wowli tukuleur, jilpaŋŋeeji, refti, arma, gufafol, ŋomso, ko honɗum woni ɗum? An hara ko ɗum ɗoo wonɗaa jannude on tigi. A ndaaray an jannoowo on ko hombo wonɗaa yeetaade zamaanu makko ngun? E ko honto ɗum wonaa wowle? Ɗo tawi ɗo Momso, ɗum ko Fuuta Tooro wowte, ɗo non ko Fuuta Jalo. An jannoowo, naa ya lappu ko hendiɗaa, ɓay ɗa kelɗi, ay sa jannanooma an Momso, geru calculata ko ɗum woni Momso. Wato jaɓu dow goɗɗo wowla nan ko hendii wo, yahi ton ka makko kadi jannde. Tawi on nanataa tuwa ton enregistre on fausseté, hara ko on effaçoyooɓe ɗum, hara gravike ka ngaandi mo. Momso, gufafol, wo no ɗaɓa. Ko ɗum woni ɗum? Haɗi ɓay an a janngi, a udditii duɗal wowlanaaɓe ko woni no ɗaɓa. Ko ɗum, ko no do'a. Momso, ko fotata wa leeɓum, ko ɗum wiyetee momso. Gufafol, ko ko fotata e abbere zarra. Ɓen na momso, a susta kadi lanndaade men, ɓaara e bagage ganndal ngal men ɗuuɗiraaka. A lantene, an non a dartike la. C'est que parce que a anndaa. Tina alaa ko wellirta maître jo, o waɗugol ni o tableau maa ka duɗal, ɓe lappa mo question ji. O jaabo, kono ko si mo kelɗi, cawɗum kun, mbahe yaata haɓɓaaki, mon frère. A udditata duɗal, a kelɗa, ronka jiiɓitude diina ka. Le maître doit adapter son enseignement à la capacité d'appréhension et au contexte temporel et environnemental de ses apprenants sans blasphémer. Ko yaa an janno on kadi, ko yaa anndu kala mo moƴƴiɗaa e mum, min mi bonnoto e ma. Si a janni goɗɗo tun, o ndaari tiraali ka maa kon, o kelɗoyi a ninsi, sa habbino yo moƴƴo e maa tun, yo antane a perde. Min ni kullu ma kharastahu yanfa'uka illa bani Adama iza kharastahu qala. Banu Adama kan, no, a kala ko tutuɗaa nafete sinaa banu Adama, a tutay mo tun o ɓoye. A yiɗay banu Adama tun o añi. A wallay mo tun o loro. Ko hombo haa hannde moƴƴiɗaa e mum, ronki bonaade e ma? Yana ba. Ko hombo haa hannde an kadi moƴƴiima e ma, ronkuɗaa bonaade e ma? C'est une rotation. Ina ya waɗir fii yo o weltanoyo ma. Enen meɗen anndi taalibaaɓe buy ino woodi ɓe ɓe janni, si hewtii nokku goo, ɓe faaminkinto wondema ɓe anndaa men. Kono ɓe firay tun ɓe wi'a, "Ustaaz amin, ustaaz jannu ma." Tu vois? C'est ça. Kono wata ndaaru ɗum ɗo, ɗaɓɓu aljanna ma. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ملك الجبار، الحمد لله الشكور العليم. إخواني، kono yo musiɓɓe am, فليكن المعلم قياسا pédagogiquement ضخما للتفطين والتخليب. O jannoowo dey no duwaa kelɗude, haray mo janngi, mo anndi no jannirtee, mo anndi ko yeetetee yimɓe ɓen e zamaanu maɓɓe ngun e nokkuure ka ɓe wowlantee ɗon. Que le maître soit une grosse pointure pédagogique pour séduire et puis convaincre. Denñuma soron kañi nde heɓugol geɗal on moƴƴo dey no moƴƴi. Kono a maƴataa tun nii ɓiɗɗo an on kelɗi. Ɗun a waawataa ɗun. A sortay soobe naɓiraa jawdi, dankoraa mo wattangol yila e makko. Sinaa ɗun doo sa ne'iraali ɓiɗɗo maa on lislaam. Wallaahi, anndu o sakkoyto ma, a naatoytaa aljanna. O waɗay barrage. الابن المخذول عرقلة لوالديه على طريق الجنة. Sa ne'iraali ɓiɗɗo maa on lislaam, o baaroyte on na feƴƴataa ko an salnoo ne'irde lan lislaam. Tu vois? Tawi no woni an ɓiɗɗo on ko ko faalaa o, ko ɗun ɗon waɗata, a haajaaka, ko a ndappaari. Ko ɗon ndappa. A fus a duncata, hay rien sinaa addugol maaro ñamminiraaɓe wa pucci. Geruɓe jannga, woɓɓe buy e mon hino ɗo, je vous l'assure, ɓe anndaa karamoko taaliba e ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓe tippirtaa ton 5000 francs okkugol on no ɗuuɗani ɓe. Mais argol ɗa e makki wi'a, "Ok, je prends la charge, quoi. Je prends la charge." Allah huɗi doyi. Ɗum ɗon tu es prêt. O ɗum ko a julɗo. Ma ƴettugol okkaɗa debbo janano. Dolle mbuuɗi, hara a tippata, a tefa landaaka fii karamoko ɓiɗɗo ma on, sikka ko a julɗo. إن ربك لبالمرصاد. Ton Seigneur t'attend au barrage. Ko ɗon o habbi ma. A sikkay a to antese Ala janfa la, wo munno ma Ala janfa de, on ne peut pas tromper Dieu, we can't cheat God, brothers and sisters. Wata sortu soobe janna ɓiɓɓe ma ɓen jannga. Accu ɗon. Accu ɗon. لا كل من يريد يعلم. Wonaa faalaaɗo woo dey jannata. Maƴugol tun, waɗa kaala mum, nde waawataa jannde. Ko bee taa hiɗa mari donngal moolanaangal faamu ka salama si wonaa karamokoojo. N'est pas enseignant qui le veut, mes frères et mes sœurs. والمعيار كرس, sartiiji jannugol ngol no ɗuuɗi. فإن خلا واحد منها فحاله تدهور قيمته ودرجته. Si tawii tun sarti gooto woopiti e nder sartiiji ɗi jannoowo on duwaa heɓude ɗin, o haɓida e Alla, et puis sakkitoo ɗum fof anndoyee jaka o ɓe haɓe, ɓe yawoo mo, ɓe o darja makko on yana. Les critères sont drastiques. Le contraire dégradera son titre et sa classe. Quelle razzia! Mafene, ndaara moƴƴa, ay jannugol فنحلة أهون وأنفع وأبقى. Jannugol ko dokkal ɓurngal newaade, ɓuri nafude, ɓurta heddaade. Sa a fiinay ɗo goɗɗo jooni dolle, Ta wurin a haaja ka okkorii mo piiji dolle, a fiñiray 30. Si ɓe seeɗa, a okkorii mo bee dolle ko luttata, ko ɓurata nafude kon. Hara ɗun sattiraali ma hay fus. Donc, an geru jannga heɓiraa ɗon ngesa dabbunde ko okkitiraa zakka wata a summa. Léguer le savoir est plus fiable, profitable et pérenne. C'est ostentatoire, c'est une alchimie. C'est donner 100 et recevoir 1000. Sa janni goɗɗo, nde mo gayna waawude no haray an a hunjike. Ko ganndal tun ko bee aranta ɲannde woo ka maa o ɓeydoo ɓeydoraa. Si ko jawdi ba, si ko yawgol kunsitel jasa kaŋŋe ba, haray ɲannde o no ɗuytaade. Kono ganndal ngal, on tigi aray nokka buy naɓora, o acca ɗen laabi 10 ɗun ɗon kadi. Ko ganndal tun woni ɗun, ko ɗun anndirta Alla fijiraali fii ganndal ngal. Ko o adii yeetaade Muhammad, iqra'a, janngu, janngu, naa jeejo kadi. O naali arjuka mi jeejii ma, unaashiduka mi mutu, woni iqra, janngu, à l'impératif. C'est injonctionnel. Si en wi'i en janngataa, en jannataa ɓiɓɓe men ɓen marsataa. Akhi, ukhti, la takun musaban bi ummiyatika, bi ja'dika. Musiɗɗo an geru, wata taw majjere maa nden sonjete. Ɓayle jooni mo janngaa majjere nden nde sonjay. Ça, c'est clair. A yi'ay téléphone ji ɗin goy. Ɓee ɗoo kaaw Saydu en e ben mun en fow no waawi wonde yalti en, mais enen nguu ɗoo zaman, si en janngaali jooni, on est foutu. Yaata, yaata, aduna on ŋeeri haa hari seeɗa reway Alla jokka en nan. Jooni seeɗa rewataa Alla jokkataa en nan. Min ni sa ari e ɗa jippaade e avion, so ko yimɓe maapotoo e avion ji, walla ma e aéroport ji, taa no winndaa fow ko anglais, français, arabe, a anndaa fus. Fuɗɗoɗaa tun, ene ko, ene, monsieur, ko hombo ɗon? Ɓe, mais lui, il est fou, non, mais qu'est-ce qu'il me fait, il est en train de faire quoi ici, là? Eyi, ko ɗun ɓe wolanta ma ka aéroport. Ƴawa ka avion, yewti ka jippoɗaa, ɓe lanndoto ma, ɓe adday kaydiiji ɗi hebbinta, wonde ma ko mi Abdulhamid, miɗo jippaade Matoto, ka koto ben am, ko ni e ni, mi wonay ɗon balɗe ɗiɗi, kono ka mi hotta ton, ko ɗun fow ko remplisse. Hewti non ka ngol jippo, mo bee no maapodi e hoore mun wa darngal ngal, ara, mon frère, on ndaaranay lan ɗo. Non, mais c'est pas possible. An haa ngu zaman ɗo a wata ɗun de, c'est ton affaire. Ay, ko ɗo yiyata ɓe no sorda mbuuɗi, hara ko paasi ɗi ɓe hootiraynoo Matoto ɗin, ɓe jonna okka avion tun fii yo remplissant. Majjere ko poson, mon frère. Naamani, naalma de, an ustaajo wowla arabu, min naali ma ɗun. Kono geru jannga, jannde nden fow ko gootum. A sensay tun. Sa waawi français, hiɗa faala wawde anglais, a waawa. Sa waawi anglais, hiɗa faala wawde arabu, no janngira Alqur'aana on e sariyaaji l'islam, a waaway. Kono wi'ugol memataa hay e fus e mun, ɗun waawataa. Ko woni o, ko honɗun ɓe maaki? Ko honɗun ɓe maaki? E nguu zaman ɗoo maaki, honɗun ɓe maaki? Hay téléphone, a yii ko, a yii ko woni nder ton ko. A wi'i an fus e mun a anndaa. Haray ko mayde nden khayrun laka ɓuri ma moƴƴande. Mon frère, ma sœur, ne sois victime de ton ignorance, de ton improductivité intellectuelle. للأدب قوض نهاك، قوض نهاك تضح مجبولا بالموهبة. Geru, hara nguure hakkil maa kin ko ganndal ngal. Ɲamminir hakkil maa kin ganndal ngal. A wonay kisan ŋanaajo kelɗuɗo. Gaɲo waawataa ma dimmbude. Dimmbataa. Dimmbataa, mon frère. Ay, o yahay o tawa a waawataa sabotude oo ɗoo. Ɓay woɓɓe kan no hettiri ɓaawo, ɓe yiɗaa kodduri Alla. Ɓiɗɗo goɗɗo e naa yo kelɗu. Ko mo maɓɓe on tun. Woɓɓe ko taafuɓe, ay mo maɓɓe on ɓe faalaaka yo kelɗu. Nourris ton esprit par le savoir. Et tu deviendras pétri de talent. كن فرح مجتمعك بالدراية والمداراة بشره. Geru, hara jamaa maa o weltorde. E oo ɗoo wallii men ɗun ɗoo, o wallirii men ɗun ɗoo ganndal makko ngal, o pooɗanii men oo ɗoo sabu, maa o jannanii men paykoy amen koy, o wallitike men ɗun ɗoo. Jamaa musidal maa ngal yo mantore. Tawa hiɗa anndi, hiɗa ganndi no rewira Alla, feƴƴinira haajuuji maa, kono kadi no wooɗa anndi no huuwondiriraa e yimɓe ɓen. Parce que ɗun ɗon ko buy le savoir vivre, ɗun ko feere junno. A heɓi jawdi haa honde tuma, a janngi hannde tuma, a alaa mudaarat, la flexibilité, a ɗalla, a anndaa no yimɓe wondirte, an a sikki ɗa ɓuri fow yumma, ɗa ɓuri fow lasilankaaku, a huuwondirtaake, mon frère. Satatazallalu, tu seras humble, si marsa. Wano anndirɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam jikku makko on, ko non wa'eten enen kadi. Ɓay en yeetike, en yeetondirii ɗo, goɗɗo naɓayno cabinet mum on bimbi ɓe ka maɓɓe hibba ɗon, ɓe ƴetta, ɓe hibboya. O nawni, woni balɗe tati ɓe tinaali mo, ɓe lanndi jamaa kon ɗum kaari, mi alaa mo yiide. Ɓe wirtaali mo le. Mais fowi e on no nawni, o sella few, o waawata. Ɓe seeni, ɓe lanndii mo ene kaawu en, ko en wayrindiri kun mura kun mon ɗa, on wayri kun naɓude ka wowɗon naɓude ɗon, ko honɗum waɗi? Toni min, anndi mi nawnu, sina lan añuma haa ka mi ronkata hibboyde on salte ñande woo ka maaro. Muhammad ɓay ko, il est flexible, il est vraiment docile, humble. Ko ɓe wi, ko ɓe maaki yo Allah ndikkine jokkitoɗaa golle mum maako. Shafaka Allahu li tutabi'a amalaka. Woni Mammadu iskimma. Allah daali innaka la ala khuluqin azim, wa ma e beteyaagal alaa ɗum henanila. Woni mudda yumnaka li astaslima lillahi. Fontu sooke ma ngon mi silma. Tu vois? Ina ya jam kadi nokkoɗaa. Chauffeur, Maître Alassane en ɗo hiɓe sarzi, ko heɓu passager go ɓe heɓu dolle. Ka ɓe ƴaway ka cabine tun ɓe Conakry Bamako. Ni tun. A so yimmi miɗo areede ko mi imam, c'est parce que hiɗon arde, sina ɗum je suis quoi? Rien. So on buddii lan jo minna tun, awa saffan, mo ɓe yalta. Ko min saffinoto. Terto mawnintinaare kadi si a janngi. Terto kadi mawnintinaare si a janngay. Si a janngay, a terto mawnintinaare. Si a janngi, terto mawnintinaare kadi. Ko jamaa woni fii goɗɗo. Il parle français, a maninka kan fo la. He speaks English. Yatakallam bil lughatil arabiyya. A soso kuy falama. A falaman ni ke soso, sa heɓi mo falaman no ɗa. Esa, Abdoulaye Dile quoi. Ina min e ɓikkoyan cofoy, aray meɗen ka. So on seenike ɗo ko fii vraiment hiɗo yiɗi lan. Donc, ada mi sikku non mi ɓuri on go, min la ɓuri on o fof taafuyaaga. Mais vrai hassaane ko min, kono Allah no surri lan. Ɗum wano min o surriri almaamiiɓe ɓen, si kaarowal darnaama ɗo yo yahe jihaadi. Non. A yiyay no wirte. Na ko ustaz Alma hoore on laande o ɓay wowlay lan jiɗin fof kanko atto ƴawde. Ƴawgol jiya, sa yi lan pattoro ka vitre ji. Kono o surriri lan ɗon non, o surriri lan kadi ɗo. Min mi moƴƴa ɗo fur lan o fof moƴƴuki. Sois la fierté de ta société par le savoir et le savoir-vivre. Khizi sa'adatayni, geru heɓa malalji ɗin ɗiɗi. I kana juyaake, wata wonu bonɗo. Geru heɓa malalji ɗin ɗiɗi, moƴƴereeji ɗin ɗiɗi, aduna e laakara. Va à la conquête des deux bonheurs. Faltakunil hizmatu ji'abaka, wal birru qadhaka, wa tawqul watani zandaka. Yahu waaño heɓugol aduna e laakara. Honɗum waañirta? Ko dadorgol kure. Yo taw non ngol dadorgol kure, ko décision ma wonde ma a janngay on. E kural maa ngal, ko yo taw ko moƴƴugol ma anniye hiɗa yiɗani fof moƴƴere wano yiɗiranɗaa hoore maa e ɓeynguure maa nden non. Ko ɗon non woni problème o. Mbiimi ɗo Fuuta ɗo e faa laata yo ɓiɗɗo goɗɗo kelɗu. Jamais. Ko won tun o fuuyi, ko ɗon woni problème o. Menen mawɓe ɓen surtout ko on ɗon problème men fawi hoore amen. Donc, ko e taw dadorgol cartouchière ma on ko décision a janngay a accitata, tawa kural ngal loowuɗaa ton ngal ko moƴƴugol anniye yiɗana jamaa on moƴƴere, tawa kadi jooni déclencheur kele tege on, tawa ɗum ɗon ko yiɗugol leydi maa ndin. Si ɗii ɗoo manki, haray a wondaa e Allah. Mon frère, que la détermination soit ta cartouchière, l'altruisme ta balle et l'amour de la patrie ton détenteur. وأما أم البشر في القابل تعليمها فإنقاذ كل مجتمع. O jiwo non, kanko woni wonata yumma tageefo ngon. Jannugol mo, haray a jannii, a danndii tageefo ngon fof masiibo. Ko ɗon kadi woni en haajaka buy wi'a, "Jooni mi jannay ɓiɓɓe am ɓen jaka ɗum ɗon ko waajibi." Ɓe janna worɓe ɓen tun, ɓe acca ɗon rewɓe ɓen. Ko ɗon woni problème on. Sa yi ɓiɗɗo ne'iiɗo, debbo jannguɗo ne'iiɗo no wa'iri. On anndi koy ɓe wonɓe sontude fof ko hassaaneeɓe. Ne'iiɗo sontataa, ɓe kuɗɗorto mo wa kaŋŋe si hibbaama. Aray tun ene, Maître Alassane, meɗen ari ka mon, meɗen faala o jiwo mon ɗo, ɓen e awa hari kono musidal ngal lanndike mo. Parce que arii mo, ɓe ne'irii mo no moƴƴiri. Hinaa ɗun aray ngii hibbotiri ɗon yeeso maa, ngii adda kopenɓe makko ɓen, ɓe lappoo ka suudu maa. Parce que a ne'iraali mo l'islam. Woɓɓe koy jooni yahataa ka worɓe ɓen, koy worɓe ɓen ar ka maɓɓe. Hara baa maɓɓe no sutii ɓe ɗon. Ko ɓe wi'ata awa neldoraa men ceke. Ɓe ko cekini diina makko ka. O fokkitida e gorko janano, neldor men ceke. Hari men yekkiti wala ngol ma neldor men ceke. Hey kefera. Yaa. Sikka non ɗa rewde Allah, sikka ɗa waɗde lazimi e wazifa, hiɗa waɗde umra, c'est zéro. Dieu ne va pas toucher parce que tu soutiens la mécréance. Hiɗa tambiti kefera, ngu yahata. Kono sa yi ɓiɗɗo jiwo ne'aaɗo no janniraaɗo l'islam no wa'iri non, wallahi tay c'est bon. Ka o tigga o ɗoftoto moodi makko, walla moodi makko ne'irde kadi ɓiɓɓe ɓen e l'islam. Kono en jannata kadi ɓiɓɓe men worɓe, rewɓe ɓen kadi surtout non. Ɓen ɗon en jannata. Quant à la fille, future maman, l'enseigner, c'est sauver toute une société. تأسيس مدرسة فإخلاء محابس. Udditugol duɗal, maa udditugol lekkol, haray a sokii kasooji, haray ɗin ɗon kasooji udditataake. Ɓay ɓen ɗon fow wonay no wayu bandi, jooni ɓe wonataa ɗum ɗon. Fonder une école, c'est fermer des géodes. في عصرنا تعدد اللغات مأربة نابخية لنزال مشكلات الدهر والتزري. Awa e oo zamaanu men ɗoo kadi, surtout onon sukaaɓe ɓen, waawugol haalaaji buy kadi dey ko njooɓa moƴƴo. Fii a heɓu no jippiriraa e aduna, heɓaa kadi no jeeɗaa ka lante. Hara nde ga'i aduna on koɓɓii jannguɗi ɗin, an kadi a cukkay ɗon galaadu maa ndun. Kono a waaway haalaaji ni, naa haala wi'ugol ko français tun. C'est pas possible. Hara onon de lekkol ɓe ɓen mi woni wowlande. Waawataa wonde nafataa. Hay sa toowii ɗoo seeɗa goy avion français, a taway woltaake dow ga, dow, sa muutike seeɗa. Ah. Français woletaake. Mi naali français ko fus. Be janngen français parce que ko ɗum ɗon woni langue men mo janngeten ka lekkol jon. Kono ɓeyditu ɗon goɗɗum kadi on mo français. Ka gerɗaa e waawuɗaa haala goo woo, haray a ɗuytanii hoore maa problème e nder ko goɗɗo gaddannotoɗaa fii aduna on. À notre temps, le plurilinguisme est une approche géniale pour affronter les difficultés de la vie et se tailler une place au sommet, puisque la mondialisation s'impose. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah, mi torike ma, jokkin men ko jokkuɗaa kon, fiyata ko min jokki kon, jolkitee ko jokkuɗaa kon. Ɓay jokkoo jokkataa jokkande nden jokkande jokkoo si jolkitike ko jokkuɗaa kon. Rabbi, mi torike ma, faali men ko faalaɗaa kon, fiyata faale amen on faayondire faale maa on, ɓay ko faaleteeɗo faaletaake, faale on faale feewa si feewondiraali e faale maa on. Allah, mi torike ma, yiɗin men ko yiɗɗaa kon, fiyata ko men yiɗi kon, ronku yiɗde ko yiɗuɗaa kon, ɓay yiɗoowo yiɗataa yiɗande nden yiɗande yiida, si nde yiidaali ko yiɗuɗaa kon, jaafama.